Dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus, turpuk di jamita tu hita di bagasan tingki on, i ma na tarsurat di Parjamita bindu 2 ayat 4 ro di ayat 11. Songon on ma hatana, laos tapaihutihut ma. Dung i hupabalga ma angka hapandeanku, hupauli di ahu angka bagas bolon, jala hupungka di ahu angka porlak anggur. Hubahen di ahu angka porlak dohot paredangedangan, jala husuan tusi ahu angka na marparbue marragamragam. Hubahen di ahu angka tobat mamornohi hausuanan, angka na rugun martumburi. Hutuhor ma angka hatoban baoa dohot boruboru. Adong huhut di ahu naposo angka na tubu di jabungku. Tole muse angka punguan lombu dohot birubiru. Gumodang di ahu sian saluhut jolma angka na jumolo sian ahu di Jerusalem. Hupagukguk huhut di ahu perak dohot sere, dohot arta na arga sian raja angka na pulik luat. Hupillit huhut di ahu angka parende baoa dohot boruboru, bahen hariburon di jolma manisia. Tole parinaan tuan laen mansai torop. Jadi tumimbul jala ummora ahu sian saluhut jolma angka na jumolo sian ahu di Jerusalem. Hot do huhut hapistaranku di ahu. Manang sadia pe na pinangido ni matangku, ndang huontohi. Ndang hutiopi rohangku mangoloi na salomona. Ai tung na las situtu rohangku mida saluhut pambahenanku. Jala i do antong jambarhu sian saluhut ulaonku. Alai dung hubereng saluhut pambahenanku, angka na binahen ni tanganku, ro di hangoluton angka na huta on laho paulihon. Ida ma, laho salpu do saluhutna, jala mangeahi alogo sambing ahu disi. Ndang adong hape na hot anggo di hasiangan on. I do sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus. Dibaritahon parjamita do di ganup nasa angka naung jinalona marhite ganup nasa angka ulaonna. Tama tutu godang jala gok do ganup nasa artana. Jala gumodangan manang ummoraan do ibana sian saluhutna angka na hea mangolu di Jerusalem. Laos angka hariburonna pe didapot ibana. Angka ganup nasa sipanganon, angka ganup nasa na pasonangkon rohana, ganup nasa na pasangaphon ibana, dapotna do di parngoluonna. Jala tung mansai gok do ganup nasa angka na adong di ibana. Damang dainang, alai sian saluhutna nasa na adong di ibana i, dung dirimangi ibana parngoluonna, tutu didok ibana ma, sisoada do saluhutna i, songon na mangeahi alogo sambing do saluhutna. Damang dainang, nunga diulahon ibana ganup nasa ulaonna. Nunga diulahon ibana ganup nasa angka ulaonna i, jala godang do angka parbuena. Ramos do ganup nasa parbue na niulana i. Alai dapot ni ibana saluhutna i, ndang adong di ibana ganup nasa angka na mandok i na mangoluna. Alai didok ibana do di bagasan pangarimangionna i, na laho salpu do saluhutna i, na songon manangku alogo do saluhutna. Di hita na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, torop do halak di na laho mangeahi ganup nasa parngoluon di portibi on. Torop do halak humasusa binahen ni ganup nasa angka na ringkot di bagasan parngoluonna, marhite-hite angka ulaonna i. Hir hodokna di dadang las ni ari, di tinggang udan, di na laho mangulahon angka ulaon i. Laos godang do na berhasil. godang do na dapot di parbue ni na niulana. Alai di dia do lohot rohana? Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Songon i pe gok ni hamoraon ni siparjamita. Songon i pe gok ni ganup nasa angka artana dohot hasonanganna. Alai didok ibana do songon alogo sambing. Songon na manangkup alogo do ibana disi. Lapatanna damang dainang. Tutu saluhutna i ndang marlapatan. Molo diida ibana do ganup nasa parngoluon na sasintongna. Saluhutna ganup nasa na adong on ndang marlapatan. Molo marimbangkon Jahowa Debata dohot pasupasuna di hangoluan salelenglelengna. Di siala ganup nasa arta hasonangan songon dia pe godang ni ganup nasa artanta di bagasan portibi on. Tutu ndang na mau mangalehon ganup nasa hangoluan salelenglelengna. Jala na pasti ndang na mangalehon las ni roha salelenglelengna. Alai las ni roha pe parsatongkinan. Arsak ni roha pe parsatongkinan. Alai sian Jahowa Debata, las ni roha i do na manongtong ro di salelenglelengna. Tutu ndang tarpatudos be ganup nasa angka na sian Jahowa Debata marimbangkon ganup nasa angka na adong di portibi on. Dao sumurung do na sian Jahowa Debata i marimbangkon hamoraon, las ni roha, ganup nasa hasangapon na adong di bagasan portibi on. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Ia turpuk on ndang na laho mandok asa unang be hita mula ulaon. Ingkon do hita mula ulaon. Ala dalanta do i di na laho manjangkon pasupasu ni Jahowa Debata naung pinaradena. Nunga pinarade ni Jahowa Debata pasupasuna i. Jala ingkon mangula hita asa dapotan hita disi. Ganup nasa angka hita ingkon mangula do. Alai unang ma mangula hita holan binahen na mangalului ganup nasa hasonangan portibi. Alai mangula ma hita binahen Debata do na mambahen hita mangula ulaon i. Asa ganup nasa ulaonta i pe tau hasangapon di Jahowa Debata. Ganup nasa ulaonta i pe ndang gabe mangalului hasonangan tu diri. Alai ganup nasa ulaonta i, ulaon na sian Jahowa Debata na laho pasangaphon Jahowa Debata ma. Di hita na hinaholongan, dung saluhutna marparbue angka ulaon i, parbuena di ganup nasa angka na ringkot, parbuena di ganup nasa angka na boi jangkononta, di ganup nasa angka sinadongan, so tung gabe i na mangarajai hita. So tung gabe hasonangan binahen ni sinadongan i na gabe ujung ni ganup nasa angka pardalanan ni ngolunta. Binahen saluhutna salpu do i. Laos di hita pe ganup nasa na adong di portibi on, luhutna do salpu. Alai na sian Debata, i do na manongtong ro di saleleng ni lelengna. Damang dainang na hinaholongan, marhitehite turpuk on, parjolo diajari ma hita asa tabahen ma Debata na rumingkot di bagasan parngoluonta, sian ganup nasa na ringkot na adong di hasiangan on. Tuhan Jesus mandok, i ma na tarsurat di Matius 16 ayat 26. Ai aha ma antong gunana di jolma, nang diliat portibi on diomo, anggo mago do tondina, aha ma tarlehon jolma bahen tobus ni tondina? Damang dainang, tutu ndang marlapatan hita molo mago do tondinta. Tutu ndang adong ganup nasa angka parngoluonta on, marisuang do parngoluon ni jolma i didok Tuhan i. Molo mago do tondina, molo ndang taulahon ulaon partondion i, molo so tagohi do sipanganon partondion i, so tung gabe marpengpeng partondionta. Nang pe gok godang artanta manang sinadonganta, manang ramos parbue ni ganup nasa angka ulaonta. Alai molo marpogos marpengpeng do haporseaon i, manang sahat tu na mate haporseaon i, ndang adong lapatan ni i di adopan ni Jahowa Debata. Manang na didok ni Tuhan Jesus, aha ma gunana? Di hita na hinaholongan, ringkot do parngoluon portibi. Alai tangkas Tuhan Jesus mandok di Matius 6 ayat 33 i, sai jumolo ma lului hamu harajaon ni Debata dohot hasintonganna. Dung i tambahononna ma angka ondeng tu hamu. Tangkas nunga didok Tuhan Jesus, ingkon pajoloonta do ganup nasa harajaon ni Debata. Ingkon sai jumolo do harajaon ni Debata i tahangoluhon, taharingkothon. Ganup nasa ondeng i nunga dipadathon Tuhan i pasahatonna. So tung mabiar hita mangulahon na denggan. So tung mabiar hita mangulahon ulaon haporseaon i. Naung dipadathon Tuhan i do tu hita ganup nasa angka ondeng na lobi dumenggan sian angka na sinangkapan ni jolma. Na paduahon, damang dainang, so tung gabe jolma na mangalului ganup nasa hasonangan portibi hita. Songon halak na hedonis, manang hedonisme pahamna, na mandok holan na mangalului hasonangan sambing do parngoluonna di portibi on. Manang ganup nasa angka hasonangan ni portibi on ma gabe pandang ni situjuon ni ngoluna. Damang dainang na hinaholongan, di siala ganup nasa jolma na hedonis holan na mangalului ganup nasa hasonangan portibi, tutu ganup nasa angka ulaon sisongon i holan portibi on ma jambarna. Di siala nunga dirajai ganup nasa haholomon, ganup nasa pingkiran nang rohana. Jala luhutna ganup nasa na mangulahon sisongon i, boi do muse gabe mangulahon angka ulaon hadosaon na asing, tarmasuk di na laho mandobo ganup nasa angka donganna jolma. Na mangihut, damang dainang, alai so tung ma gabe tadok marhite parngoluonta, parsatongkinan do ngolungku. Ala adong do paham na mandok sisongon i. I ma na didok na paham nihilisme, na mandok ndang adong hangoluan sogot, ndang adong hangoluan di surgo. Holan na di portibi on na parsatongkinan on ma. Di siala holan di portibi on, berarti sude ma boi dinikmati. Holan hasonangan portibi on ma diahi. Damang dainang, nunga diparade Jahowa Debata tu hita ganup nasa na ummarga i, tarmasuk hangoluan salelenglelengna. Tutu marlas ni roha do hita binaen ni i. Marlas ni roha do ganup nasa na porsea, ala naung dapotan do ditumpal hangoluan i. Di siala ni i, damang dainang, so tung malua, so tung mago tumpal na pinasahat ni Tuhan i. Alani i, ringkot hita manongtong di bagasan ganup nasa na niguruhon ni Tuhan tu hita. Na tinogunogu ni Tondi Porbadia ma parngoluonta. Songon na didokna na di Rom 14 ayat 17, ai ndada sipanganon manang siinumon harajaon ni Debata, hatigoran do, dohot hadameon, dohot las ni roha di bagasan Tondi Parbadia. Hatigoran, hadameon, las ni roha di bagasan Tondi Porbadia. I ma na gabe las ni rohanta. Ndang hasonangan haportibion na parsatongkinan i, alai las ni roha na sian Jahowa Debata, Hadameon i, hatigoran i, i do na manongtong ro di saleleng ni lelengna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Antong tapapungu ma arta ni banua ginjang i. Taula ma ganup nasa angka ulaon partondion i. Jala taula pe ganup nasa angka ulaonta di bagasan parngoluonta siap ari. Alai ingkon marojahan tu parngoluon ni partondionta na sian Debata. Hata ni Tuhan Jesus na tarsurat di Matius 6 ayat 19 ro di ayat 20 didok, unang papungu-pungu hamu arta di hamu di tano on, di na targagat tasik dohot ngitngit, di na tarhali jala tartangkup panangko i. Alai papungu-pungu hamu ma arta di hamu di banua ginjang, di na so targagat tasik manang ngitngit, di na so tarhali jala so tartangkup panangko i. Antong, arta na sian Debata, arta na di banua ginjang i, arta ni partondion i, arta ni ganup nasa na porsea i, nunga diparade Tuhan i. Tapeop ma i. Laos tapapungu ma ganup nasa arta na di banua ginjang i. Asa luhutna ganup nasa parngoluonta pe dao ma sian hangoluan na marisuang, alai mangolu ma hita di ganup nasa hangoluan na maruntung binahen ni Jahowa Debata. Marlas ni roha ma hita, ala naung dipasahat Jahowa Debata do tumpal hangoluan saleleng ni lelengna i. Antong, tapeop ma i, asa manongtong hita marlas ni roha di bagasan parngoluonta on na parsatongkinan on, jala mangkorhon ma tu hangoluan na saleleng-lelengna rap dohot Tuhan i. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma di Ho ale Jahowa Debata, na mangalehon tumpal hangoluan na saleleng-lelengna i. Tutu ndang hasuhatan hami saluhut na denggan ni basam. I ma tongtong na mangguruhon hami marhite-hite Tondim. Asa tarbahen hami Tuhan manguduti parngoluonnami hombar tu lomo ni roham. Laos mangolu hami songon na sinangkapanmi, asa tung unang marisuang parngoluonnami na parsatongkinan on. Alai Ho ma na mamangke hami Tuhan, asa tung ganup nasa ngolunami on pararommu gabe ula-ulam, mangulahon ganup nasa lomo ni roham, na niguruhonmu marhite-hite Tondim, Tondi Porbadia. Di bagasan Kristus Jesus Tuhannami, hupasahat hami ma tangiang dohot ngolunami. Amen.